Wā hākinakina ināianei e te iwi, mō te wā tuatahi i tēnei tau, kua tūhono mai a Tūmamao Harawira, hei tāna he mātanga hākinakina ia, nāna anō tērā kōrero mōna. Kei tō mātou tari ia i Tāmaki Makaurau e tatari hīkaka mai ana, tēnā rā koe e Tū. Me kī, katahi rā te hinengaro makere mara i tērā wiki ahau i konei i runga i te karere. Tēnā koe. Wera ngā kōrero he māmā, māmā noa iho te wareware ki a koe. Hoi noa, e, e hoa, whakataetae tokowhitu ki roto i Te Whanganui-ā-Tara, Fiji kia toa, nera? Āe, mō te wā tuatahi, mō te hia kē tau tāu e kōrero tahi ana, kei te whakaae atu au ki ēnā kōrero, ā, ko Fiji kei runga noa atu e ai ki ngā kōrero a Gordon Tietjens, tahi anō ia ka hoki mai i ngā motu o Fiji me, me tana ohorere ki te tokomaha o ngā kaitākaro, ā, tokowhitu nō Fiji. Kai te whakaae atu au, kite au i wētahi o ngā kēmu o Fiji i tēnei rā tonu, me kī, e marama katoa o rātou te hanga nei, he pou mua katoa rātou. Nō reira, ā, tino ātaahua te hanga o Fiji i tēnei rā. Me te aha, kāre anō a Aotearoa kia toa mō ngā tau e toru i roto i te whakataetae ka tū ki Te Whanganui-ā-Tara. Ahakoa wā tāua kōrero mō Fiji me te pai o tērā kapa, ka taea e tō tātou kapa a Taumata te eke? Ka taea, engari ko te whakaaro tahi, ko te arotahi o te kapa te mea nui ki a au. Ko tāku e māharahara nei, kotahi nahenahe te Māori kei roto i te kapa. Ahakoa kua mōhio kē tātou i roto i ngā tau maha kua taha atu, Eric Rush, Glenn Osborne, a wai atu, a wai atu, a wai atu, katoa o rātou he Māori. Nō reira, koina te amuamu ki a au, engari ko Declan O'Donnell, oh, kātahi rā te kaitākaro ko tēnei, tika ana kia, kia whakahīhī a Tainui waka me kī. E hoa, mō te wā tuarua i tēnei ao kua whakaae anō tāua. E hoa, e moe ana au he tangata mātakitaki whutupōro Amerikana koe. He ai ki ngā kōrero ka raru pea te whiringa toa o te Super Bowl i te huarere e kohukohu ana i Amerika i tēnei wā. Āe, koe, kātahi te, te māharahara nui ko tēnā me kī ko ngā āwhā me, me kī ngā matapae huarere o ēnei rā me kī he tohu tēnā mō te mahanatanga o te ao. Ā, engari ki a au nei, ahakoa te aha, ka haere tonu, ahakoa ua mai, ahakoa hukarere mai. Kite au i roto i ngā tau, te, e maha ngā kēmu e tākarohia ana, ahakoa tēhea matapae huarere e, e, kua puta mai anō. Nō reira, ki a au nei, ā, kei te whakaae atu au ki te Steelers Nation of Pittsburgh, ā, ka riro i a rātou te taitara i tēnei tau. Kia ora he, e hoa, a tērā wiki ka kī ake anō ahau kua hono mai koe mō te wā tuatahi tēnei tau. Ngā mihi ki a koe. Kia ora.